My people, na good morning, good afternoon, and good evening. Anywhere wey you dey, take the one wey belong to you. My name na Ewere Okonta. Today I say make I come carry better update come give una. This update na from the National Youth Forum. National Youth Forum na one association wey e be say e dey youth based and e dey non-political. National Youth Forum no dey affiliated to PDP, APC, Labour Party, or even AD. Na one association wey e be say their aim na to add value to the lives of the youth. Na dem come talk say one way wey dem go use add value to the lives of the youth na to organize wetin dem dey call National Youth Summit. This National Youth Summit wey dem dey organize so na on the 12th of June this year, wey be 2023, na im dem wan do am. In fact, na next Monday dem wan do am. That day na public holiday. The place wey dem wan do am na a better place wey dem dey call Vienna Arena. This place dey for Boji Boji, Owa, Delta State. Dem say make una come. Whether you be PhD holder o, you be master degree holder o, you be first degree holder o, or HND or ND o, you be school cert holder, or you no even go school at all, make you come. That day, if you come, you go learn so many things. One thing wey you go learn na how you go use access opportunities wey you go take get foreign and local scholarship. How you go use access opportunities for foreign and local skill acquisition training. Another better thing wey you go learn that day na mentorship. So this program, this summit wey dem dey organize, dem come go carry better speakers come. People wey e be say dem don make mark for their different part of endeavors. One speaker wey dem carry come na somebody wey e be say na better technocrat. E don work for bank. E don be commissioner severally for Delta State. E don be chief economic adviser for Delta State. Today, him na the secretary to the Delta State government, SSG. Him name na Dr. Kingsley Emu. That day, Kingsley Emu go talk on the topic, youth unemployment and wealth creation, the new vision. The second person wey go join Kingsley Emu talk that day na one woman wey e be say, na my madam o. In fact, na my better madam. The woman na professor, professor of computer science. And she also, na she be the vice chancellor for University of Delta, Agbor. She go speak on this topic. Wait, make I bring am, make una see am. She go speak on technology without borders, prospects and profits. That day, dem say make una come learn. Make una learn from people wey don make am for life. Make dem teach una how una go use make am. So make every youth, anywhere wey you dey, make you come. Make you come learn better things wey you go take better your life. Make I tell una again, the day wey dem go do this thing na June 12, 2023. The venue na Vienna Arena for Boji Boji, Owa, Delta State. The time wey dem go use start am na 10 o'clock in the morning. Make una come. People wey dey sponsor this message na D. Peterson Foundation. My people, una do. I dey expect una that day. If una come, una go carry better thing go home. Una go carry better thing wey go help una for life. I thank una well well. Una too much. Thank you.